Napipita sa tani pinakuliktad iti basura iti barangay Biday, San Fernando City, La Union, iti kalpasana nga dan iti kaparpulong nga garbage sa truck nga ginatang iti barangay kadatoy katan na bisinganen iti lang na kadikadwang aldaw. May basar iti impormasyon kami ni Kapitan Rico Valdez iti barangay Biday, asyudad ti San Fernando nga iti panakonsado iti kaparpulong nga basura na katabarugi into October 5, 2021 unang bigat bombo Cyril gapananat dito kat talaga nakasakada boten nga mausar impagrat ni Kapitan Rico kariti kabarangay na nga mamintalon iti may sang lawas nga agkolektada iti basura balibad iti dumadumang aprok iti barangay Biday, San Fernando City, La Union kan iti schedule iti pagkolektahan ti basura JJ mamintalo ti may lawas ket aldaw ti Martes aldaw ti Huwebes sabutan iti Sabado impagrat pa ni Kapitan Rico Valdez iti kabarangay na nga gapot mamintalo nga agkolektada iti basura ket impalagip naman nga asabay nga agkolektada ti basura ket masapol nga mairwarin dagiti basura tapos ket makolekta nga dagdagos gapo iti datoy kaparpuro nga garbage truck nga ginatang iti barangay ket basta lupay nga pabintas ken nadadaras iti panagkolektahan iti basura ken nawanton iti makita nga nakatambak nga basura kadagiti iti nadubad-dubad nga pasit iti barangay inaklon ni Kapitan Rico nga dakkel una datoy nga makatulong kadakwada iti panagkolektahan iti basura masidlag iti garbage truck palibot ti city ket dapat datoy makabubuonan nga garbage truck nagkolekta iti basura iti barangay Biday, siyudad ti San Fernando. Adda ba iti counterpart mo, dagiti residente, mainaig iti daytoy? Region dat, dagiti damag tayo, pamuan sa no mano ti kolektaanda iti tunggal household kadang iti naddo mga barangay kay kasama lang iti mapapasamak na dati iti bayadan iti residente nga garbage fee nga basit laeng nga bombo adilhan na kastaunay ti kadakkel na paggusta ket malakaan met ti panagbadag itay residente nga may damag tayo no jay barangay Biday no mano ti kolektaan dapat tunggal pagtanga din bombo dani sa bansang radyo ng Pilipinas consistent number 1 sa La Union basta radyo bombo.